Ngithatha lithuba ndizibulisele kuni apho nibukele khona. Ndithetha nawe nje ndisasaza ngqondo, ndisipaphaza zishushu ndilapha eWoma apho abantu bakhala kakhulu ngengqele eqhaqhazela amazinga ethe yafika eBhayi izolo. Ndithetha nje nawo bakhona abahlali ababini abahlala apha ematyotyombeni eBhayi abazawuthetha ngezivo zawo bana bona lengqele yayizolo namhlanje bayibona njani. Mama ndithetha nje nawo babuka batsho ngaphambili kubana lengqele iyena chaphazelile ingakumbi ifamily yakho. Yulengqele izolo isiphethe kakubi umna nomndeni wami. Sinethe kuphakama amaqanga amanzi engena endlini. Sokhupha ngamabhafu ingathi siphandle. Yaye umoya hayi ububhudla nemvula yawo. Kwafuneka si-shift ibed zabantwana kuyanetha erumini yabantwana. Erumini yami namfuna ndimove ibed. Amathonsi ayatsha hayi besinetha kakhulu. Xa ndikrobe back kwami la makhulu uhlala back hawu makhulu phandle neemer zamanzi uthi hayi kuyanetha ingathi agalelwa amanzi apha ngaphakathi endlini. Hayi siphethe kakubi imini yayizolo kakhulu. Ndoyika bakuthwa le covid iyabaleka xa kunetha. Ngase sifumana izindlu ze-RDP sihlale kuzo. Ngexesha siphila isakhathi kasiphila kakubi ngexesha le-COVID nina ningabahlali balapha eWoma ematyotyombeni nenza njani ukuthi make sure uba namhlawumbi esi sifo okanye le ntsholongwane ye-COVID niyaziprotecta kuyo? Okay, like mna ndiyaqinisekisa uba ngabana mna ndibheke ngasese ndibuya ndihlambe izandla ngamanzi anesepha nabantwana ngokunjalo ndabayali bangabana xa bethe babheka ngakundla ngasese mabuye bahlambe izandla bangabana ndiye ndabathuma evenkileni babuye bahlambe izandla ngamanzi anesepha tata. Ngabahlali bababini abahlala kulamatyotyombeni embali besibalisela ke ngemeko abathe baphila phansi kwayo ngenxa yengqele ethe yaqhaqhazela amavili efike izolo. Ndithetha nje nawe umasipala ombhaxa weNelson Mandela Bay uyawatsho ukubana le mvula ayikabi nachaphaza likhulu kodwa banawo amatelatile namaphulo athi anawo namaqhinga amatsha azathi avele ke xa le mvula nale ngqele ezathi yenze umonakalo kakhulu apha eBhayi. Mandithatha izindaba ke ndibuyele kuwe eGauteng.